oota, me filmin praegu. Aga teist korda oli päris hea. Oota, Pets, võta tõnud käed kinni ja ohjata mis käed? Enda pool. Väike, saad hakkama küll, väike mõtti olendi tuleb. Te ei pane kinni. Rau! Jätta rahule. Ma ütlesin, jätta rahule. Aitu, see ei ole üldse, nii on. Ma olin ka ju. Jätta rahule. Ei. Ma ütlesin, jätta rahule. Tule ära! Ei, aga ma saabki vaata. Jätta rahule. Kuule, et meil on sündel vaja me... Meil on meie uued mängud. Ma ütlesin, jätta rahule. Ma ei ma siit siia ümber ka tõmmata. Käige puts, jätke rahul. Istame Maidu tõrval, räägi juttega. Ma ütlesin... Ta ei taha hästi, meiega suhelda. Hea küll, ma ei viitsi Maidu küll. Lähme taga. Ta on nii mõtetud, iga mõni. Hea film, hea film.